ឥឡូវយើងងាកមករាជធានីភ្នំពេញវិញពាក់ព័ន្ធនឹងគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍តែម្ដងបាទគ្រាន់តែជិះម៉ូតូប៉ះជាមួយនឹងរបកកង់3បន្តិចបន្តួចហើយគ្នាមកវាយបរិសម្នាក់ម្ចាស់ម៉ូតូរហូតដល់ស្លាប់បាទបរិសម្នាក់ជិះម៉ូតូចេញពីផ្ទះទិញសាច់ខ្លែមខណៈពេលប៉ះជាមួយម៉ូតូរបកកង់3មួយគ្រឿងទៀតក៏ប្រកែកគ្នាតាំងសរសៃករោគត្រូវរៀងរៀងខ្លួនហេតុការណ៍ខាងលើនេះបានកើតឡើងកាលពីវេលាម៉ោង 10:30 នាទីយប់ថ្ងៃទី2ខែឧសភាឆ្នាំ2018បាទស្ថិតនៅផ្លូវបេតុងច្រកចូលផ្សារក្រមួនភូមិទួលតកតខ້ອຍបាទសង្កាត់ចក្រអង្រៃក្រោមខណ្ឌមានជ័យក្រោយពេលដែលជនរងគ្រោះទិញសាច់ខ្លែមបំរុងនឹងត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញខាងជនដៃដល់ដែលជាម្ចាស់ម៉ូតូរមាក់កង់3បានហៅប៉ពួកមកស្ទាក់ព្រួតវាជនរងគ្រោះបណ្ដាលឲ្យរបួសបាទរងរបួសដេកដួលសន្លប់ទៅនឹងដីក្រោយពេលជនរងគ្រោះដឹងខ្លួនវិញក៏បានឡើងទៅជិះម៉ូតូត្រឡប់ទៅដេកនៅបន្ទប់ជួលវិញព្រឹកឡើងប្រពន្ធគាត់បានដាស់សំដាស់បាទប្តីឲ្យក្រោកធ្វើទៅធ្វើការក៏ឃើញប្តីដេករឹងស្ដោកស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទៅហើយសមត្ថកិច្ចបានឲ្យដឹងថាជនរងគ្រោះមានឈ្មោះស្រុនវិចិត្រអាយុ39ឆ្នាំមុខរបរជាបាទជាជាងពីដានស្នាក់នៅក្បែរកន្លែងកើតហេតុខាងលើក្រោយពេលប្រពន្ធរងគ្រោះបានមកដាក់ពាក្យបណ្ដឹងនៅប៉ុស្តិ៍បាទនគរបាលស្ចាក់អង្រៃក្រោមថាប្តីរបស់គាត់ត្រូវបានគេព្រួតវាយស្លាប់សមត្ថកិច្ចខណ្ឌមានជ័យសហការជាមួយកម្លាំងការិយាល័យព្រហ្មទណ្ឌកម្រិតធ្ងន់បានបើកការស្រាវជ្រាវឈានដល់ការឃាត់ខ្លួនជនសង្ស័យម្នាក់ឈ្មោះមេងវីរៈហៅវិចអាយុ25ឆ្នាំមុខរបរចុងភៅតាមរោងការស្នាក់នៅចំណុចកើតហេតុខាងលើដែលជាមុខសញ្ញាក្នុងចំណោមប៉ពួកជាច្រើនអ្នកទៀតមកបាទសាកសួរតាមនីតិវិធីបាទបាទគាត់តែរឿងជីកប៉ះបន្តិចបន្តួចក៏ប្រើសម្ដីគេថាយកឈ្នះយកចាញ់យកឈ្នះឡើងចាញ់បាទមិនត្រឹមថាយកឈ្នះយកចាញ់ប៉ុណ្ណឹងទេប្រើអំពើហិង្សាហៅប៉ះពួកមកមកប្រក្រាតមកវាយគ្នារហូតដល់នេះមានបញ្ហានេះហើយដល់ចាំបាទតែចង់និយាយថាប្រឡងមកនេះកំពុងតែនេះដោយសារនេះមានសមាបាទនេះថាក្រុមម៉ូតូខំ3គឺចង់បង្កើតជាសមាគមបាទគាត់ចឹងដែរបាទកាលណាជាសមាគមគេអាចជួយគ្នាបាទតែជួយក៏យើងជួយតែយើងចង់និយាយថាមិនមែនការជួយទៅវាយទេបាទឲ្យយល់ចង់និយាយថាហើយក៏មិនបានជួយទៅប្រគួតប្រជែងដើម្បីយកឈ្នះយកចាញ់យ៉ាងណាដែរចង់និយាយថាជួយទប់ស្កាត់កុំឲ្យមានផលប៉ះពាល់គ្នាទៅវិញទៅមកបាទន័យថាកុំឲ្យមានហិង្សាទុកឲ្យផ្លូវច្បាប់ជាអ្នកដោះស្រាយបាទមិនមែនខាងក្រុមសមាគមកង់3ឬក៏អ្នកណាម្នាក់ទៅសមាគមប៉ូលីសជាអ្នកកាត់ទុកឲ្យអ្នកណាឈ្នះអ្នកណាចាញ់ទេតឡាការគឺជាអ្នកកាត់ទុកឲ្យអ្នកណាឈ្នះអ្នកណាចាញ់ហើយក្នុងអាណានេះដែរលើជើងចូលដល់អ្នកណាគេហៅថាជួបព្រួតសម្លាប់ហើយបាទព្រោះពីមុនមកយើងបានជួបសម្លាប់មួយបាទជួបសម្លាប់ហើយក្រោយមកជួបប្តឹងបាទជួបជេរចុះឲ្យក្រោយមកទៀតជួបជេរហើយឥឡូវនេះជួបព្រួតសម្លាប់បាទបានថាពីមុនគាត់សម្លាប់ឥឡូវព្រួតសម្លាប់បាទអញ្ចឹងបងប្អូនគិតមើលទៅដែលខ្ញុំតែងតែលើកជាតិឲ្យកមួយកុំឲ្យសំញាំច្រើនគឺបងប្អូនធ្វើអ្វីក៏ដោយត្រូវគោរពច្បាប់បាទច្បាប់កើតចេញពីបងប្អូនដូចគ្នាកាលណាបងប្អូនជួបគ្នាមានបញ្ហាត្រូវដោះស្រាយដោយសន្តិវិធីចេះយោគយល់គ្នាទៅវិញទៅមកប៉ុន្តែបើបងប្អូនមិនបានយោគយល់គ្នាទេបងប្អូនគិតតែអ្នកណាខ្លាំងអ្នកណាកម្លាំងច្រើនជាងបាទព្រួតវាយក៏ប៉ុន្តែបងប្អូនគិតថាអំពើហិង្សាកាលណាគឺមានទោសហើយអញ្ចឹងតែជាច្រើនបាទមានទោសទី1ទី2ទៀតអ្វីដែលកើតឡើងគួរបងប្អូនកុំចោមរោមបាទព្រោះថាការចោមរោមបើនៅប្រទេសគេវិញគេហៅថាជាមនុស្សដែលបង្កជាមួយគ្នាបាទជាចូលឲ្យ2 3អ្នកបាទបង្កជាមួយគ្នាហើយប៉ពួកអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលចោមរោមទៅមើលនោះមិនបានជួយអ្វីទេគឺបានទៅជួយបង្កដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងចំណុចដែលនៅប្រទេសគេដែលយើងធ្លាប់ត្រូវដឹងរហូតដល់ឥឡូវនៅស្រុកខ្មែរយើងក៏ត្រូវតែធ្វើតាមគេហ្នឹងដែរដើម្បីឲ្យអភិវឌ្ឍខ្លួនទៅជាប្រទេសដែលជឿនលឿនស្មើមាត់លើអន្តរជាតិគឺនៅពេលដែលមានគ្រោះថ្នាក់បញ្ហាតែមួយកាត់ឡើងបងប្អូនមិនបាច់ធ្វើជាតឡាការបងប្អូនមិនបាច់ធ្វើជាប៉ែតសង្គ្រោះទេបាទគេមានបងប្អូនចាក់ចេញមកហើយបើសិនជាមានអ្នកសង្គ្រោះសូមឲ្យតែមានម្នាក់ឬក៏ពីរនាក់ជួយសង្គ្រោះជាបឋមសិនទៅបានហើយបងប្អូននៅឆ្ងាយយ៉ាងហោចដល់ក្បាល10ម៉ែត្រដែរ
trong vậy tha cùng ơi tới châu kia prokana tới châu kia bọn ông nó bắt bọn đàn chiêng chào cái trong vậy thật chào hay là bên ông bọn ông từ từ smart cái chấp từ bằng bằng cái thằng bằng bà pin này rồi có từ tục toàn đào tới rồi từ khơi ba từ rom rom khơi từ khơi bọn ông từ đây hạt từ lùm bà hạt ấy luôn này nó nông cục đây là một hai mươi dân từ mà giúp mà phê do vậy tham mà phê bôn mau này cái nông cà chấp bọn lim nông đó này chân như và sông ngòi cất cù làng quanh như trong vậy tha nông này nắng như như bạn chẹp nhà tha ở bờ sân chia bò ôm chia bò rót mận cờ rục cho bà mận ăn là vọt mận cờ rục bọt cho bà cứ như này tha dương mận ai bán sẽ cái đấy sọc tê tại bờ sân này dương cờ rục nơi cô ca bọt cho bà cứ dương miên sẽ cái đấy sọc thọ nhà bạn tí mũi dương chim khóc tim tôi hương xả mẹ này bà đời xa ấy đầu tiên họ cứ lại ra cho tiêu họ là lương dương lương tiêu họ nông dương mỏ gì họ mũi cút nãy trả cho dương còn là rương mật tinh mật tuổi mà cay cái tuổi dương hay trao từ công trong vậy tha luôn lấy ở miền ban này mau ấy lấy bom phun thử vô trong nói cả đá mới tha lấy lúc anh chi mau lươn bạn bọc nhom họ một tay mình lại tiếp tha ấy mày đây nhom mà đo nói bạn bọc nhom bạn treo bom phun từ tục rương năng mà lại ở sân khách cho tôi tới còn thừa cả pro tha còn đăng tha này na miền ban nhà hai cả làng hai đấy bạn bọc nói lại nắng chân kỳ mưa kỳ mưa tham thêm cái đắng ấy ba cứ đôi chân nhom chân mẹ khi ông khang là lá ca đấy bàn tay trong chất thì thi chất là sang thì ca thiên sốt như lọc đăng đây mua hai đây là thử bốc anh ấy là cứ miên lẹ cả nặng xây xây được nông nói bàn tay cho người ta hơn tự phim chạy sợi này anh ấy bỏ mà vinh và bỏ vinh nhập cua cạn đây khi nó bị trông bàn cái cá mấy bộ con bỏ co anh bị đứt lạp ấy pro thả bom pol pro pro hàng xa đấy tư sầm lạp đôi hạt pro vi sầm lạp pro vi sầm lạp tận đó một men đấy chia ca cùng biết thế cứ pro biết làm chẳng bao phun thở miên tục cục rắt mà đây là chia khiết có thôi khiết là cam chẳng bao phun thở chọc tục bao nhiêu bị chia ba với và hai chị âm mùi gì quá đó mà phải biển cho nam à anh ấy bị chia tận à mình ai chia tận à mình ai chia tận à đấy cứ chia tận à ba lời thảo viên và viên đứng chia tận à mà chia tận à tới viên các bạn tay à quay là tới slap mình slap lúc cứ bao phun thở đông này hay cháu bỏ sân chia bỏ ra để slap nữa thương trong những bộ bao phun với cả bao phun cần mình đấy sợ bài chuyện này được tê, mà bài chuyện này được tê, bà thổng bà con chia mà cha con bây giờ con trai chỉ là bài nắng bờ sân chia riêng ai gì thà con cái hạt chim mà lục pìl cái thà an bạn phụ trả, pê để rương miên rương mà đó cứ con hai bạn phụ con nó mà cắt vài kia đó, nắng ấy chậm nói, ai chậm nói nắng bây giờ cho vậy thà cho bờ sân chia kê thôi chân chậm pua lô chậm pua ao lô và ao lô mình trai con bay đó, mà chậm à ta ở lúc sợ bài chết đi anh ấy chiên bằng cá sạp đấy viết bằng khâu thì ở lúc cầm phun đây sầm lấp bò phun luôn anh đi cú là hết ấy không lúc cầm miên bò phun luôn anh nó rụt còng bay đây khiêm cầm miên đây rồi ngay và các bạn ta khiêm mình bàn bằng ma tới con đi nhưng như những phun bọc cồn khác cái anh ta bọc cồn mua dùng luôn đây chỗ chết do ta ở bờ uốn an và cái anh khang và không lúc cầm miên cái anh ta mặt cách đây đây rụt còng bay và để rút cái hàng thà còn bày tóc tóc năng và tạm tạm bất kỳ hàng thà một tô đồng mọ mà bị tiệm chạy cái tê ở trong bọc mai nó cứ một tô đồng mọ ở anh dễ bị AC nhé tóc tóc còn gì bị sao bò là tê và con bấy bị sao bò dương men các bạn tay dương dễ à con bốn có con bấy xây có con bấy bị trâu và bọn dễ tất cả thà một tô đồng mọ và chương dương còn mình trong lại về ngày tàu tiền đấy xong rồi bò bồn chia bò rót dương chia rùm nia sài gòn nia chia dục nia mà xong rồi chia sài gòn nia từ bình nhà mao hay cá cụt thân nặng về chia mình rui tiếp bằng tay xong rồi bò bồn rút cho bắp trà cho bằng bó nông ca là tụ khóc trâu và bằng này là prau là bún là tam tìm bị chôm chốn cứ dương dương và bố nông nô miền bò bồn còn mua dương cho lòng cắt được tên nhà văn trong làng trong nói đi dương mình trâu bằng bù vò lươn và khâu bị cho bắp trà cho đấy vừa tụ thân nặng slap đó nè đầu tì ấy tôi chưa cao lương cho luộc nia để xa khó tôi đang bận tay mình tôi nhất đôi chỉ mình xong đi và chắc xong chui cài tầm rong là nguyên phong cho phù bóng ôn một chút luôn.